עמוד ב'. איז פון דא ביז יעצט האט מען גערעדט ירושה, און אסאך פון די הלכות פון ירושה לערנט מען בעצם אזוי, די גאנצע פרשה פון נחלות אין די תורה אין פרשת פנחס איז initiated דורך בנות צלפחד. יעצט, ירושת הבת איז נתחדש דורך בנות צלפחד, אבער פון די פרשה בנות צלפחד לערנט מען ארויס אפאר יסודות'דיגע דיני ירושה, און פון יעצט גייען מיר רעדן בעיקר וועגן די נחלות אין ארץ ישראל. ווי אזוי איז נתחלק געווארן די נחלות אין ארץ ישראל? פיין. איז שטייט אזוי אין פרשת פנחס, ותקרבנה בנות צלפחד בן חפר בן גלעד בן מכיר בן מנשה למשפחת מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו מחלה נועה חגלה מלכה ותרצה. so די בנות צלפחד זענען געקומען צו משה רבינו, ווער זענען בנות צלפחד? צלפחד איז א זון פון חפר, פון שבט מנשה. ואלה שמות בנותיו, מחלה, יעצט פונקט נעכטן האב איך גערעדט וועגן נעמען, איינער האט געזאגט מחלה, דארף פארשטיין מחלה איז חלילה נישט פון די שורש פון מחלה, ס'איז די שורש פון מחול, אזוי ווי מחלה אין מישי, אזוי ווי מחלה אין כליון אפשר, איז מחלה איז מלשון מחול. על כל פנים זיי זענען געקומען צו משה רבינו, און זיי האבן געזאגט צו משה רבינו, אבינו מת במדבר, והוא לא היה בתוך, אה, אבינו מת במדבר. אונזער טאטע איז געשטארבן אין די מדבר, והוא לא היה בתוך העדה הנועדים על ה' עדת קורח. ער איז נישט געווען פון די מענטשן וואס זענען געווען פון עדת קורח, למאי נפקא מינה? מ'וועט שוין זען. כי בחטאו מת, ער איז געשטארבן וועגן זיין אייגענע עבירה. ובנים לא היו לו, נישט געהאט קיין זון. איז אויב אזוי למה יגרש שם אבינו מתוך משפחתו כי אין לו בן, תנה לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. געב אונז א חלק צוזאמען מיט אונזערע פעטערס, ווייל למה יגרש שם פון אונזער טאטע. משה האט נישט געוואוסט וואס צו טון, איז ער געגאנגען צו די אייבערשטער. און די אייבערשטער האט אים געזאגט כן בנות צלפחד דוברות, זיי זאגן גוט. זאגט די הייליגע משנה, בנות צלפחד נטלו ג' חלקים בנחלה. זיי האבן גענומען דריי חלקים אין ארץ ישראל. חלק אביהן שהיו יוצאי מצרים, וחלקו עם אחיו בנכסי חפר, ושהיה בכור נטל פי שניים. so בעצם איז אזוי, וואס איז וויכטיג דא פאר די גאנצע picture, איז אז מען דארף פארשטיין אז די וואס זענען ארויס פון מצרים זענען נישט אריין קיין ארץ ישראל. right? so די אידן וואס זענען ארויס פון מצרים, יעדער וואס איז געווען העכער ווי צוואנציג יאר אלט ווען מ'איז ארויס פון מצרים, וואס איז געווען אין די ערשטע census וואס מ'האט גענומען נאך מ'איז ארויס פון מצרים, איז געשטארבן אין די מדבר. קיינער נישט אריינגעגאנגען פון פון מצרים חוץ פון כלב און יהושע און אלעזר, איז קיינער נישט אריין פון די יוצאי מצרים אריין קיין ארץ ישראל. so איז אזוי, ס'איז געווען די יוצאי מצרים, ס'איז געווען וואס פאר זיי די אייבערשטער האט צוגעזאגט ער גייט זיי נעמען קיין ארץ ישראל, ס'איז געווען די וואס זענען אריין קיין ארץ ישראל אבער זיי זענען נישט געווען פון יוצאי מצרים, דאס איז געווען די גאנצע דור פון נכנסי פון די וואס זענען אריינגעגאנגען קיין ארץ ישראל, און בעצם איז אזוי, און די גמרא האט דא א, מען גייט זען אין די גמרא איז אזוי, וואס זעט מען דא, בנות צלפחד האבן גענומען וואס? זיי האבן גענומען חלק אביהם, ווייל צלפחד איז געווען מיוצאי מצרים, איז זעסטו די משנה האלט אז דאס איז אין די ערשטע ווערטער אין די גמרא, תנן כמאן דאמר דיוצאי מצרים נתחלקה הארץ, אז די תנא, די תנא פון אונזער משנה האלט אז די ארץ ישראל איז צוטיילט געווארן based אויף די נחלות, די נחלות זענען געווען based אויף די יוצאי מצרים, so וואס איז געווען דא איז אזוי. צלפחד איז געווען יוצא מצרים, איז ווען צלפחד איז ארויס פון מצרים האט ער זוכה געווען אין א נחלה אין ארץ ישראל. יעצט, חפר, צלפחד'ס טאטע, ווען ער איז אויך ארויס פון מצרים, ער האט אויך זוכה געווען אין א נחלה אין ארץ ישראל. יעצט, איז אזוי. יא, יעדער וואס איז ארויס פון מצרים, טאטעס, ברידער, זין, יעדער האט זוכה געווען אין זיין אייגענע נחלה אין ארץ ישראל. הונדערטער טויזנטער מענטשן, 600 טויזנט to be precise. 600 טויזנט נחלות. יא, meaning מ'האט צעטיילט אין 12, נאכדעם מ'האט צעטיילט אין 12 יעדע משפחה, אבער למעשה איז אויסגעקומען אז יעדער איינער וואס איז ארויס פון מצרים 600 טויזנט נחלות דא אין ארץ ישראל. okay? פיין. יעצט די 600 טויזנט איז אזוי, אין די משפחה, חפר האט זוכה געווען אין איין piece, צלפחד האט זוכה געווען אין נאך א piece. יעצט, חפר, צלפחד איז געווען חפר'ס בכור. so צלפחד באקומט פי שניים נאכדעם וואס מען גייט צוטיילן חפר'ס נחלה צווישן אלע צלפחד'ס ברידערס, איז קומט צלפחד צוויי חלקים אלס פי שניים. שטייט דא אפאר ריזיגע חידושים. ערשטנס, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ. ווייל אויב נישט, חפר באקומט נישט קיין חלק, צלפחד אפילו באקומט נישט קיין חלק. נאר וואס? נאר דער וואס באקומט גייט גייט ירש'ענען יעדער איינער וואס גייט אריין קיין ארץ ישראל, נישט צלפחד איז אריין נישט חפר איז אריין. נאך א חידוש שטייט. אז די פי שניים קען מען באקומען אפילו צלפחד, אונז ווייסן מיר דאך א דין וואס מ'גייט די גמרא גייט discuss ן אין לענט אז אין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק, דא צלפחד האט קיינמאל, וואס מיינט אין הבכור נוטל בראוי כבמוחזק? צלפחד האט קיינמאל נישט באקומען האט actually נישט באקומען פי שניים קיינמאל נישט פון חפר, right? ווייל צלפחד איז געשטארבן און ממילא האט עס איז געווען ראוי ביי אים, אבער אפילו הכי זעט מען אין ירושת הארץ אז יא אז ס'איז יא דא ראוי. פיין. דאס זענען די איז אזוי בנו און לאמיר זען די משנה נאכאמאל בנות צלפחד נטלו ג' חלקים בנחלה חלק אביהם שהיו יוצאי מצרים חלקו עם אחיו בנכסי חפר so זיי האבן גענומען חלק צלפחד, צלפחד האט יורש געווען ווייל ער איז געווען מיוצאי מצרים חלקו חלק אביהן דהיינו ניין חלק אביהן יוצאי מצרים חלקו דהיינו פון חפר חלקו עם אחיו בנכסי חפר ושאר בכור נוטל שני חלקים beautiful. זאגט די הייליגע גמרא, תנן, כמאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, דתניא ס'א מחלוקת רבי יאשיה אומר, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, אזוי ווי אונזער משנה שנאמר, לשמות מטה אבותם ינחלו. אז זיי זאלן ירש'נען, די וואס גייען אריין קיין ארץ ישראל זאלן ירש'נען לשמות לשמות מטה אבותם. based אויף די מטות אבותם, איז אויב מ'איז יורש די מטות אבותם, איז פשט איז אז די טאטעס ירש'נען און אונז ירש'נען, meaning אונז, אונז, אונז וואס זענען, אונז זענען נוחלי הארץ, אונז נעמען נישט פון אונזער אייגענע right, אונז נעמען נישט ווייל אונז זעמער אריין אין ארץ ישראל און אונז האמיר באקומען א חלק אין ארץ ישראל, ניין אונז האמיר נישט באקומען קיין חלק אין ארץ ישראל, אונזער טאטע האט באקומען א חלק אין ארץ ישראל, און ממילא אונז גייען ירש'נען יעצט די טאטע'ס חלק, למאי נפקא מינה, אויב איינער איז אריין אין ארץ ישראל, אויב איינער האט געהאט צען קינדער, און ער האט געהאט צען זין, איז זיינע צ איז די צען זין גייען נישט ירש'ענען צען נחלות, זיי גייען ירש'ענען איין נחלה, וואס גייט זיין די איין נחלה פון די יוצאי מצרים, און די צען זין וועלן ירש'ענען שווה בשווה די טאטע'ס נחלה. מה שאין כן אויב איך וואלט געזאגט אז לנוחלי הארץ, איז איינער האט צען זין, איז איז איינער האט צוויי ברידערס, איינער האט צען זין און איינער האט איין זון, יא לאמיר זאגן חפר, חפר האט צוויי זין, איינער האט איין זון און איינער האט צען זין. איז אזוי, אין די מעשה איז אזוי, אויב זאג איך ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, איז איז דא צוויי נחלות, איינס גייט מען צוטיילן אין צען און איינס גייט מען צוטיילן אויף איינס, יא? איינס גייט מען נישט צוטיילן, right? איין באקומט איין חלק און איין באקומט צען. אבער אויב איך זאג פאר די וואס גייען אריין קיין ארץ ישראל, איז דעמאלטס דא קומט צען גאנצע נחלות און דא קומט איין נחלה. ס'איז א tremendous נפקא מינה, יא, ס'איז שמים וארץ. איז דאס ווי דתניא, רבי יאשיה אומר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, ארץ ישראל נתחלק פאר די יוצאי מצרים, שנאמר, לשמות מטה אבותם ינחלו. אה, איז דאך דא א פסוק למען מקיים לאלה תחלק הארץ, בנחלה, אז ס'איז משמע אז לאלה, פאר די אידן וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט, די אידן פון די נוחלי הארץ, פון זיי גייען באקומען א נחלה. איז דאך משמע אויב אזוי אז זיי האבן באקומען, זאגט די גמרא ניין, כאלה, להוציא את הטפלים. כאלה מיינט אז, ניין, פשט אזוי, בעצם איז אונז האמיר דא איז אזוי, אונז האמיר איין פסוק ווי ס'איז משמע אז לשמות מטה אבותם, דאס איז משמע אז די טאטעס האבן יורש געווען די נחלה, איז דא א אנדערע פסוק לאלה תחלק הארץ, אז ס'איז משמע אז די נכנסי הארץ האבן יורש געווען די נחלה. so אויב איך האלט אז ליוצאי מצרים נתחלקה, וואס מיינט לאלה? ס'איז נישט לאלה. ווייל זיי האבן נישט באקומען די נחלה, זייער טאטעס האבן באקומען די ניין, לאלה מיינט כאלה. אזוי ווי מ'האט יעצט נאר געציילט אירע וואס זענען העכער פון צוואנציג יאר אלט, איז אזוי די טאטע וואס באקומט א חלק אויב אויב ער איז נישט געווען צוואנציג יאר אלט ווען מ'איז ארויס פון מצרים, האט די טאטע נישט באקומען קיין חלק. meaning אזוי, ס'איז נישט נאר די אידן אין די מדבר, ס'איז דא צוויי extremes, די אידן וואס זענען ארויס פון מצרים בשעת די אייבערשטער האט זיי ארויסגענומען פון מצרים, האט די אייבערשטער זיי ארויסגענומען והבאתי אריינצונעמען אין ארץ ישראל, און ממילא אויב דו ביסט געווען העכער צוואנציג ווען מ'האט דיך ארויסגענומען פון מצרים, נאר דעמאלטס האסטו זוכה געווען אין א נחלה, על אף דו גייסט קיינמאל נישט באקומען יענע נחלה, ווייל דו גייסט שטארבן אין די מדבר, אבער דיין זון גייט ירש'ענען דיין נחלה, right? און אויב דו האסט צען זין גייען זיך צוטיילן אין דיין איין נחלה. יעצט וואס מיינט לאלה? כאלה. כאלה, וואס מיינט דער כאלה? אזוי ווי די אידן וואס מען האט יעצט געציילט, זיי זענען צוואנציג יאר אלט, meaning די אידן וואס מען האט געציילט, די אידן וואס גייען אריינגיין אין ארץ ישראל, מען האט זיי יעצט געציילט אין פרשת פנחס, דאס שטייט אין פרשת פנחס האבן די מרגלים שוין געשטארבן, so דא ציילט מען יעצט די אידן וואס גייען אריינגיין אין ארץ ישראל, און די אידן גייען, יא, פרשת פנחס איז אכט און דרייסיג יאר נאך פרשת שלח, right? שטימט? פרשת שלח קורח איז אכט און דרייסיג יאר פאר פרשת פנחס, אינצווישן האט די אייבערשטער געשאלטן די מרגלים און יענע גאנצע דור זיי אלע גייען שטארבן אין די מדבר, so פרשת פנחס רעדט שוין פון די אידן וואס האלטן אט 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 ביים אריינגיין אין ארץ ישראל, איז די אידן זיי זענען איז אזוי, זאגט מען, איז מ'האט זיי יעצט געציילט, וועם האט מען געציילט בן עשרים שנה ומעלה, איז זאגט מען אזוי, זוי ווי כאלה, זוי ווי ענק ווי זיי ענק זענען בן עשרים שנה ומעלה, אזוי די די אידן וואס זענען געווען יוצאי מצרים, נאר וואס זענען געווען בן עשרים, האבן זיי זוכה געווען אין א נחלה. דאס שיטת רבי יאשיה. דתניא רבי יאשיה אומר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ שנאמר שמות מטה אבותם ינחלו אלא מה אני מקיים לאלה תחלק הארץ בנחלה, לכאורה משמע לאלה מיינט לאלה די אידן אין פרשת פנחס, די אידן אין פרשת פנחס זענען די וואס גייען אריין קיין ארץ ישראל זיי זענען נישט ארויס פון מצרים, זיי זענען נישט געווען צוואנציג ווען זיי ארויס פון מצרים, ניין כאלה להוציא את הטפלים, להוציא די וואס זענען געווען און ווען מ'איז ארויס פון מצרים טפלים, די וואס זענען געווען יוצאי מצרים. נו געטס האסט א גמרא? זוכסט א גמרא? פיין. איז אויב דו ביסט אויב אויב ביסט געווען צוואנציג יאר אין מצרים, דעמאלטס באקומסטו א נחלה. רבי יונתן אומר ניין, לבאי הארץ נתחלקה הארץ. ניין. לבאי הארץ שנאמר לאלה תחלק הארץ, די צווייטע בנחלה, דאס איז די צווייטע, לאלה, יא, מען האט דאך געציילט אידן אין פרשת פנחס, אידן וואס זענען נישט ארויס פון מצרים, און זיי גייען באקומען א נחלה, איז לאלה, די אידן גייען באקומען די נחלה, ממילא אויב איינער האט צען זין, קומט צען נחלות. אפילו עס איז געווען צוויי ברידער זענען ארויס פון מצרים, איינער האט באקומען צען נחלות, איינער באקומט איין נחלה. אלא מאי אני מקיים לשמות מטה אבותם ינחלו. אה, איז נישט נישט פונקטליך ווי אונז האבן יעצט געזאגט. משנה נחלה לזו מכל נחלה שבעולם. שכל נחלה שבעולם חיים יורשין מתים. אז יעדע נחלה אין די וועלט, ווער איז יורש? א זוהן, א לעבעדיגע, ירש'ן די טויטע. וכאן מתים יורשים חיים. דא די טויטע ירש'ענען די לעבעדיגע. וואס מיינט דאס? אמר רבי אמשול לך משל, למה הדבר דומה? שני אחים כהנים שהיו בעיר אחת, צוויי ברידערס כהנים וואוינען אין איין שטאט. אחד יש לו בן אחד ואחד יש לו שני בנים. איינער האט איין זוהן, איינער האט צוויי זוהן. והלכו לגורן, און מ'איז געגאנגען נעמען תרומה אין די גורן. פיין, מ'איז געגאנגען collect ן, ס'האט צוויי ברידערס, איינער האט צוויי זין, איינער האט איין זון, און זיי האבן ביידע געשיקט זייער זון זאל אויפ pick ן תרומה פון די גורן. נו, זה שיש לו בן אחד נוטל חלק אחד, זה שיש שני בנים נוטל שני חלקים. קומען אן דריי בחורים צום גורן בשליחות פון זייער טאטע. so מ'דארף, מ'וואוינט דא אין איין גרויסע בית אב, ס'איז דא די צוויי זין, זיי שיקן די קינדער גיי pick אויף תרומה. זיי גייען. יענער זעט דריי מענטשן, יא, דריי בחורים, און ער געט, יעדער איינער באקומט שווה בשווה, so ער געט אים, ער געט אים און ער געט אים. יעצט קומט מען צוריק אהיים, זאגן די טאטעס פאר די בחורים, געטס אונז דאס, מען מישט צאם די גאנצע זאך, יעדער באקומט one and half. וואס, so וואס ער האלט דא איז אזוי, נוטל שני, זה שיש לו משהו שני חלקים, מחזירין אצל אביהם, מען גייט צוריק צום טאטן, וחוזרים וחולקים בשווה. און וואס געשעט דא איז אזוי, וואס אונז זאגן מיר איז אז דא א מחלוקת ווער ווער האט יורש געווען ארץ ישראל, יוצאי מצרים אדער נאר באי הארץ? אונז זאגן מיר באי הארץ, אבער אפילו די מאן דאמר באי הארץ האלט אז ווען ס'קומט צו ברידערס לאמיר זאגן אז צוויי ברידערס, so אונז האמיר געזאגט וואס איז די נפקא מינה? וואס איז די נפקא מינה צווישן די צוויי שיטות? לאמיר זאגן ס'איז דא צוויי ברידערס וואס איינער האט צען זין איינער האט איין זון, so וואס אונז האמיר געזאגט איז אזוי, אויב איך האלט יוצאי מצרים, איז ביידע באקומען צוויי נחלות, און יעצט איין גייט מען צוטיילן א צען, און איינס גייט מען יא, איינס גייט זיין דער וואס האט באקומען, דער וואס דער וואס האט, עס איז שווה בשווה, איינס גייט מען צוטיילן אויף צען, און איינס גייט בלייבן גאנץ, right? דאס דאס איז די מעשה וואס אונז האמיר געזאגט. און לויט די מעשה אויב איך זאג לבאי הארץ, איז גייט זיין פארקערט, קען איך זאגן אז דער זון באקומט איין חלק און זיי באקומען צען חלקים וואס יעדע איינס איז אזוי גרויס ווי זיין איינס, right? ווייל באי הארץ. און די גמרא זאגט אז עס איז נישט פשוט, ווייל די גמרא זאגט ווייל אויב זיי זענען צוויי ברידערס גייט זיין אנדערש, מתים יורשים חיים, אז די מתים, די יוצאי מצרים, meaning אזוי, די באי הארץ גייען קומען, יעדער איינער גייט באקומען א נחלה די זעלבע size, יא ער באקומט איינס און זיי באקומען צען די זעלבע size ווי זיין איינס, אבער יעצט וואס גייט געשען, יעצט גייט אלעס צוריק ארויף צו די טאטעס, די טאטעס גייען עס צעטיילן אין קבר fifty fifty, און נאכדעם גייען מיר צוריק נעמען גייט עס אויסזען די זעלבע כאילו יוצאי מצרים נתחלקה הארץ. אה, פרעגט תוס', איז אויב אזוי למאי נפקא מינה צו ליוצאי, וואס זאגט די צווייטע שיטה? די צווייטע שיטה זאגט גארנישט, ווייל basically ער זאגט אז ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, זאגט תוס' אז דאס איז נאר אויב זענען צוויי ברידערס, אבער ס'איז א tremendous נפקא מינה, וואס אויב ס'איז נישט צוויי ברידערס? ראובן און שמעון זענען נישט קיין צוויי ברידערס. so לאמיר זאגן ס'איז געווען א איד וואס וואס ער האט געהאט צען זין, איז דא א אנדערע איד וואס האט געהאט איין זון. okay, ביידע זענען א בן יחיד, זיי האבן נישט קיין ברידערס. איז דעמאלטס גייט זיין א tremendous נפקא מינה. אויב אחד ליוצאי מצרים, איז ער האט איין נחלה און ער האט איין נחלה, ווייל זיי ביידע זענען צוויי single מענטשן, יא meaning צוויי, איז יעדער איינער באקומט איין נחלה. אבער אויב איך זאג לבאי הארץ, און ס'איז נישט דא קיין טאטע וואס איז מיוצאי מצרים, again, די key איז אז דער טאטע איז יוצא מצרים, ווייל אויב די זיידע איז, אויב די טאטע איז מיוצא מצרים און די זיידע איז נישט מיוצא מצרים און געשטארבן אין מצרים, איז דעמאלטס וועט זיין אזוי, איז איז דעמאלטס גייט גיין די צען זין באקומען צען נחלות, וואס נישט דא קיין טאטע ווי זאל צוריק גיין וואס מיוצאי מצרים, ס'איז קלאר? העשי, דו מאכסט funny faces, דו ביסט גוט? פיין. איז דא יעצט א נפקא מינה אז, לאמיר לאמיר עס פשוט קלאר אוועקשטעלן. איז איז אזוי, ס'איז דא א מחלוקת ווי אזוי צו געווען ארץ ישראל, יוצאי מצרים אדער באי הארץ. וואס איז די נפקא מינה? פשט אזוי, בעצם אין most cases איז נישטא קיין שום נפקא מינה צווישן זיי, ווייל ביידע גייען האלטן. אז נאכדעם וואס מ'האט צוטיילט באי הארץ גייט עס צוריק גיין צו אלע ברידערס וואס זענען געווען יוצאי מצרים, און מ'גייט צוטיילן שווה בשווה, גייט נישט זיין קיין שום נפקא מינה, אין ninety percent פון די cases איז שוין באי מצרים און יוצאי הארץ. באי הארץ און יוצאי מצרים. ווען גייט זיין א נפקא מינה? צו אויב ס'איז געווען איינער וואס איז ארויס פון מצרים וואס האט נישט געהאט קיין ברידערס, אזוי וועט זיין beautiful. אזוי, זיינע קינדער גייען זיין מבאי הארץ, גייען באקומען 10 גראבע נחלות. מה שאין כן לויט דעם מאן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, גייט זיין איין נחלה צוטיילט אויף 10. דאס זענען די צוויי שיטות. דא נאך א שיטה, רבי שמעון אלעזר אומר, לאלו ולאלו נתחלקה הארץ. רבי שמעון אלעזר זאגט די באקאנטע דאס, דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט, ווי קענען ביידע זיין גערעכט, דו ביסט אויך גערעכט. דאס זאגט רבי שמעון גמליאל, לכאו' איז דא צוויי פסוקים, איינער זאגט אז ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, איינער זאגט לבאי הארץ נתחלקה הארץ, אויב אזוי ווער גערעכט? ביידע זענען גערעכט, זאגט ער אזוי, וואס הייסט ביידע זענען גערעכט? כיצד? כדי לקיים שני מקראות הללו, הא כיצד? היה מיוצאי מצרים, נוטל חלקו מיוצאי מצרים. so איינער וואס איז יוצא מצרים, און ער גייט נישט אריין קיין ארץ ישראל, איז ער באקומט א חלק יוצאי מצרים. איין מינוט. היה מבאי הארץ און ער איז נישט געווען מיוצאי מצרים, נוטל חלקו מבאי הארץ. מכאן ומכאן, נוטל מכאן ומכאן. so איז אזוי. דער רשב"ם מסביר אזוי. איינער, פשט אזוי, לאמיר גיין פארקערט. איינער וואס גייט אריין, ווייל פשוט די פארקערטע case איז 98 percent פון כלל ישראל, לאמיר זאגן, קען זיין אביסל ווייניגער, לאמיר זאגן 80 percent פון כלל ישראל וואס איז אריין אין ארץ ישראל, איז נישט געווען 20 יאר אלט ווען מ'איז ארויס פון מצרים. right? ווען יא וואלטן זיי געשטארבן, זיי וואלטן נישט אריינגעגאנגען ארץ ישראל. so יעדער איינער וואס איז אריין אין ארץ ישראל, באי הארץ, זיי האבן באקומען פאר זייער אייגענע right, so זיי האבן באקומען זייער אייגענע נחלה. okay? זייער גוט, ווייל דו ביסט באי הארץ. וואס איז אויב, וואס איז אויב ס'איז דא איינער וואס איז ארויס פון מצרים, ער גייט יוצא מצרים, זיין זון וואס איז מבאי הארץ איז נישט 20 יאר אלט. so ער גייט נישט אריין אין מצרים ווייל ער גייט זיין טויט. I mean ער גייט נישט אריין אין ארץ ישראל ווייל ער גייט זיין טויט, right? ווייל ער איז שוין געווען העכער פון 20 יאר אלט ווען מ'איז ארויס פון מצרים. זיין זון וואס גייט actually אריין אין ארץ ישראל גייט נישט באקומען קיין נחלה ווייל ער איז נישט 20. so דער זון גייט באקומען א נחלה מצד זיין טאטע וואס זיין טאטע איז מיוצאי מצרים. איז אזוי, דאס איז וואס שטייט אזוי, הא כיצד היה מיוצאי מצרים, און ער האט א זון וואס גייט זיין ווייניגער ווי 20 יאר אלט ווען ער גייט אריינגיין אין ארץ ישראל און ער גייט נישט קענען באקומען קיין נחלה פאר זיין right, ער גייט באקומען זיין טאטע'ס נחלה ווייל זיין טאטע איז מיוצאי מצרים. איינער וואס איז 20 יאר אלט און מען גייט אריין אין ארץ ישראל, ער באקומט זיין אייגענע נחלה, און אויב זיין טאטע האט, לאמיר זאגן איינער וואס זיין טאטע האט נאר קינדער וואס זענען העכער 20, איז נישט יורש קיין נחלה. right? איינער וואס איז נאר מיוצאי מצרים, און אלע זיינע קינדער זענען העכער ווי בן עשרים, ער באקומט נישט קיין נחלה מצד יוצאי מצרים, ווייל זיינע קינדער באקומען א נחלה מצד באי הארץ. יא? איז אבער אזוי, איינער וואס איז יוצא מצרים און האט קינדער וואס זענען ווייניגער ווי 20, גייען זיי באקומען זייער טאטע'ס נחלה אלס באי יוצא מצרים. איינער וואס איז העכער 20 גייט באקומען א נחלה אלס באי הארץ. מכאן ומכאן, וואס איז ביידע? ווי איז שייך ביידע? פרעגט דער רשב"ם. ס'איז נישטא קיין מענטשן וואס זענען ביידע, יעדער איינער וואס איז ארויסגעגאנגען, דער אייבערשטער האט געשוואוירן אז יעדער איינער וואס איז ארויס פון מצרים גייט נישט אריין אין ארץ ישראל, די גאנצע דור, זאגט דער רשב"ם אז מ'רעדט פון איינער וואס איז געווען העכער 60 ווען מ'איז ארויס פון מצרים, איז אויב אזוי ער איז נישט די דור פון יוצאי מצרים, right, ער איז נישט דור הזה, איז ממילא די איז ער איז יורש הנחלה וואס יוצאי מצרים, און ער קען אריין אין ארץ ישראל ביי אים איז נישטא קיין גזירה, איז ער מכאן ומכאן, ער נעמט צוויי נחלות, ער נעמט א נחלה סיי ווייל ער איז יוצא מצרים און סיי ווייל ער איז באי הארץ. איז לאמיר זען אינעווענדיג, הא כיצד היה מיוצאי מצרים, נוטל חלקו מיוצאי מצרים, או באי הארץ, נוטל חלקו מבאי הארץ, מכאן ומכאן, נוטל חלקו מכאן ומכאן. יעצט איז דא אזוי, מרגלים, וואס איז מיט די חלק פון די מרגלים? איז יהושע וכלב נטלו חלקם. די מ'דרש'נט די פסוקים דארט אז ילוסי כלב בן יפונה, מ'גייט דרש'נען, די גמרא גייט דרש'נען די פסוקים אז זיי באקומען די חלק פון די מרגלים. איז יהושע און כלב, חוץ פון דעם וואס זיי האבן באקומען ביידע אויך מכאן ומכאן, זיי ביידע געווען 20 ווען מ'איז ארויס פון ארץ ישראל, זיי ביידע גייען ווען מ'איז ארויס פון מצרים, זיי ביידע דאס, so זיי באקומען בעצם צוויי נחלות לויט די שיטה, אבער זיי באקומען נאך א דריטע נחלה נאך אויך. זיי באקומען די נחלה, נישט א דריטע, א גראבע נחלה, זיי באקומען די נחלה פון אלע שבטים, פון אלע מרגלים. מתלוננים בעדת קורח, לא היה להם חלק בארץ בארץ. so, בנות צלפחד זאגן פאר בנות צלפחד זאגן פאר משה רבינו, אז אונזער טאטעס זענען נישט געווען פון די מענטשן וואס זענען געשטארבן אין דאס. מאי קא משמע לן, די גמרא גייט שפעטער דרש'ענען, ווייל פון דא זעט מען אז די אידן וואס זענען געווען נועדים על השם, זיי האבן נישט באקומען קיין נחלה אין ארץ ישראל בכלל. איז אויב אזוי וואס האבן זייערע אייניקלעך באקומען? פשט אזוי, דא דא 250 נשיאים. מיט קורח, און דתן און אבירם. so לאמיר, דתן און אבירם זייער קינדער זענען אויך געשטארבן, אבער לאמיר זאגן די 250 וואס זייער קינדער זענען נישט געשטארבן, און די מסוננים, וואס האבן זייערע קינדער באקומען? זייער טאטעס האבן דאך נישט באקומען קיין נחלה. איז זיי האבן באקומען זייער זיידע'ס נחלה. זייער זיידע איז דאך אויך געווען מיוצאי מצרים. דתן אבירם'ס קינדער זענען אלע געשטארבן. די אנדערע 250, זיי האבן טאטעס זענען יוצאי מצרים, לכאורה, זיי האבן טאטעס זענען יוצאי מצרים, איז זיי, ס'קומט מיר אזוי נישט פשט אז זיי ירש'ענען זיי, זייער טאטע האט געירש'נט זייער זיידע, ווייל זייער טאטע קען נישט ירש'ענען, זייער טאטע באקומט נישט קיין נחלה אין ארץ ישראל, so זיי ירש'ענען דירעקט זייער זיידע, זיי נעמען זייער זיידע'ס נחלה. איז. ווייל זיי זענען אונטער, ווייל זיי זענען אונטער 20. אין הכי נמי, אויב זענען 20 באקומען זיי מצד עצמו. אבער אויב זענען אונטער 20 איז דעמאלטס. די מרגלים באקומען גארנישט. זיי האבן באקומען א עקסטערע מתנה פון די אייבערשטער, די אייבערשטער האט געזאגט אז דו באקומסט זייער נחלה. יא, און לכאורה האבן זיי באקומען ביידע. איז הבנים פון די רשעים נטלו בזכות אבי אביהם ובזכות אבי אמותיהם, און אויב זייער מאמע'ס טאטע האבן נישט געהאט קיין, אויב זייער מאמע'ס טאטע האבן נישט געהאט קיין זוהן, איז דעמאלטס באקומען זיי סיי פון זייער טאטע'ס טאטע סיי פון זייער מאמע'ס טאטע. זאגט די גמרא, אונז זעמיר געווען דא די גאנצע צייט stuck, ווייל אונז האמיר צוויי פסוקים וואס זענען סותר איינער דעם צווייטן. די פסוק וואס זאגט לשמות מטה אבותם איז משמע יוצאי מצרים, לאלה תכלה כארץ איז משמע דאס גייען אריין. זאגט די גמרא ווער זאגט? מאי משמע דהייסט לשמות מטה אבותם יוצאי מצרים, כתיב דילמא לשבטים קאמר. לא. ווער זאגט? אונז זעמיר דא די גאנצע צייט פארפלאנטערט, ווייל ס'איז דא א פסוק וואס שטייט לשמות מטה אבותם. שמות מטה אבותם האט די גמרא אפגעלערנט די גאנצע צייט מיינט די יוצאי מצרים. זאגט די גמרא ווער זאגט אפשר שמות מטה אבותם מיינט אבותם די שבטים, וואס די אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר יעקב אבינו אז ער גייט געבן פאר זיין זון אתן את הארץ הזאת, און דאס מיינט לשמות מטה אבותם פון די שבטי קה. זאגט די גמרא ניין, דכתיב ונתתי אותה לכם, פאר ענק יוצאי מצרים, נתתי אותה לכם מורשה אני ה', ירושה היא לכם מאבותיכם וליוצאי מצרים קאמר להו, דער פסוק שטייט ביי שמות, בשמות וארא, אז דארט די אייבערשטער זאגט איך געב ענק א נחלה אין ארץ ישראל, ענק, אה, ענק איז יוצאי מצרים, אבער אזוי, לשמות מטה אבותם מיינט יוצאי מצרים, איז מטה אבותם מצרים איז דא א גאנצע סיבוך, ווי עס שטייט איך לייד גאר, איז דא א סתירה, ממילא האט מען געהאט כל מיני אופנים ווי אזוי מען געדארפט deal ן מיט דעם. ווייל אסאך דיני ירושה גייען מיר אויסלערנען ווי אזוי ס'ארבעט די ירושה. ארי, אדער שלמה, שכוח.